Chronicle nihna bung 15. Asa kipuahthakna thilhihte. Oded tapa Azaria tunga Pathian kha hong tung hi. Asa dawn dingin a paikhia a, a kiangah, Asa leh Juda mi tengteng leh Benjamin mite aw, ka thu ngaikhe dih ua. A lama na pan sung teng un nou lamah Toupa a pang a, amah na zon uleh na mu ding ua, amah na lehngatsan uleh aman a hon lehngatsan ding. Israel mite sawtpi Pathian tak neilou a, sinsakmi leh siampu neilou leh dan neilou in a om uhi. Himahleh a mangbat ua, Toupa Israel Pathian lam a ngat ua, a zon tak un a mu uhi. Huai lai in a pawt leh a lut lamte adingin galmuanna a om kei a, gamsunga om tengteng adingin mangbatna thupi mahmah ngen ahi zaw. Nam leh nam, khua leh khua a kihihsia ua, Pathian in haksatna chitengin a haksasak hi. Himahleh nou zaw hat takin om unla, kithadahsak kei un, na thilhih man uh na mu ding uhi, a chi hi. Huchiin Asa in huai thute leh zawlnei Oded thugente a zakin a kihangsak a, Juda gam leh Benjamin gam tengteng akipan leh Ephraim tanggam a kholak akipan a thil kihhuaite a paimang vek a, Toupa in lim chinah Toupa maitam a bawl hoih hi. Juda gam leh Benjamin gam mi tengteng, a kianga om Ephraim leh Manasseh leh Simeon gam a mite toh a samkhawm vek a, Toupa Pathian a kianga a om chih a theih un, Israel gam apan a hong bel vek uhi. Huchiin Asa vaihawm a kum 15 a kha thumna ah Jerusalem ah a kikaikhawm uhi. Huai niin gallak uh bawngtal 700 leh belam 7000 in Toupa kiangah a kithoih uhi. A lungsim uh leh a lungtang tengteng un Toupa a pipute uh Pathian zong ding leh kuapeuh Toupa Israel Pathian zong lou a neu leh a lian numei a pasal in hihlup ding thu a khung uhi. Huchiin Toupa kiangah aw ngaihtak a gingin a kikou ua, pengkul ging toh, pengkul binei ging toh a kichiam uhi. Juda mi tengteng a kichiamna uah a kipak ua, a lungtang tak ua kichiam a, kituak tak a a hih ziak un muh leng a mu him ua. Huchiin Toupan mun chih ah galmuang a omna a pia hi. Kumpipa Asa nu Maakah leng milim kihhuai tak Asherah a bawlsak ziakin kumpinu hihna a tawpsak a. Huchiin Asa in milim a phuk a, a hihzan vek a Kidron lui ah a hal hi. Himahleh Israel gam akipan mun sangte paihmang ahi kei a, himahleh Asa lungsim a vaihawm sungin a kizen gige hi. A pa thillatte leh ama latte dangka sik, dangka eng, tuium belsuan Pathian in ah a la lut hi. Asa vaihawm lai kum 35 sungin kidou himhim a om nawn kei hi.